Phaidi vibes-song, haino hai lamsogo nongno ani YouTube channel o. Nole kaham tongmai, ang to kaham kheno tong mas to he, nole kaham da hamya da comment khaisadi. Gitri ang tomni topic ni video swnamno thumbnail tai title nugwi kaham kheno saimankha na. Chwng tini reaction khlainai chini dara swng swng video no, video ni mung khe town ni, mane city ni haita, sohor ni haita. So, o video no chwng tini reaction khlainai. So, amo no norok video no puila ni theke pura paithak jora naidi, hai se norok kaham khe buji manglak, tei interest bo nanglak, tei entertain bo wnglak. So, amo no paithak jora naidi, tabuk chwng reaction khlainani suru khlai siwan. आइए देखते हैं, मजा आएगा। ये। Ba, ba, vlog tipo. Hello guys, tei sa haino haino lamsogo ani channel o, hwnkhe chwng tabuk oro boro para bo chwng sai manya, but chwng oro kisa bathagwi lama ma swnglai sinai, yang tongo ani girlfriend, ani baby, ani everything, ani cutie, ani sweetheart, ani Barbie, ani yapri, ani bowal, ani world ni just cutest in the world, bo ani lagmani haduni. Amo swnai de. Ta, yang vlog khai tongmala, amo swnai tongmala. Basing tam suk. Are, chini dara sangra nini bagwi tam tam sai tong. Suk khnaya na de, ang sla nungo bai se pigel gaya. Are, dara sangar control khai de, basing yo. Ay, ang vlog nai bo. Mood kharap khai tong ta. Sorry, guys. Oh. Monthang le siya, montang ayang ni thang. Mama nung no ya kaya ke thang. Orang kon saliya. Wah, kok saman kali na loi sing lai. Abo mano pis no kaya ke thangwi. Hatai kaigwi, okhagwi, ada twisa kaisa malaina. Bono twima barnai adha ghonta. Hake hai, bono hatai okhai thangphila hangkhe, itsoling khe manai phinai. Itsoling no debra koi thangdi, aro hatai kaisa nok malaina. Aro bo ya monta. Bono hai kaisa debra ma koi phinai. Hake hatai kagwi, te duita hatai bar hangkhe aro montang songnai. Bono tei teksa kaima thangphinai. Hingke da, chini dol rok ba lama kaham se hinwi sa bwlasa. Borok bo lama pis hinwi sa bwle. Oh. Chini dol rok phaijak borok lama ekdom kaham pure hinwi sao. Oh, kwbwi bo tongo ni tei kaisa lama ang bo tamani no sai tongjak laha. Bo tei thangma khe lama kaham ni, omo thanglai di. Hingke jara oro cham cham mano dugan o khai. Chini dugan ko chajaknai phung manjw. Momo rok. Oh, momo rok ma na. Momo rok. City ni borok hwntri, town ni borok hwntri kok samani sini alda tipo. Momos rok. Alu chop rok. Hingke jara ang kisa, ang vlog khaigra do. Ang chani hingke ang vlog, ang vlogger si, ang YouTuber si. Oh. Ani 100 subscriber tong, ang celebrity si. Oh, do, do. Subscribe khai di dara. Yeah, subscribe khai. Hingke hello, hello guys, hai, hai nong nugwi mankha na. Iko yang jara song bai chwng malaijak. Iko borokni dugan oro sitra khai. Oro unhygienic mangnwi iko oro jaga sitra khe chini Tiprasa rok. Oh, ima hai khe sabo. Ini ke dera nai, mane, dera sangga. Ar khe phunukha nai tor le. Jara abo haiya, bui khairok, bui khairok, bui khairok, bui views manai jak jara, ati ya. Oh, da, ang gota khaji har khe, ka khaji. Dera nai, dera nai. Yang tham jo, jo. Nwng ba hari khe ta sasita. Hai, ani customer rok nwng ba kwkhak nai hai khe sai ba hai khe. Kaham khe, kaham khe phunugwi thang di. Oro tuma bwrwi haya bwrwi chini chwngsa borok ta sadi. Ka khai jungno video tei surani. Hingke akon sorry dara. Hingke no nugwi mankha na eko dara song jol jakha bro. Oro jaga bro ni dugano hai mani bro oro hing kwnwi tongo oro chwla sitra sitra khe. Oh, oh. Ka khai di, khai di. Toma tong saya, saya. Ini montang lama ma koronai. Oh, phone hal ya. Jara atiya khnaga di. Ah, mo tong nai nai bo. No, tal phek tong tam tong ni. Sini ya ko apa somo lo ko ta phai. Khai di kharjak ma le biang biang ko. Thangbai di siring siring. Hingke no, no. Thangbai montang montang. Iko, sorry guys. Borok joli jaka, you know, they are really villagers, illiterate people, so they don't understand anything what I'm trying to say. What do you say? What do you say? No, bro. Dara pencil, dara pencil de entry rwkha. What do you say? Let's try to understand, bro. What? Bro, listen. Whom are you saying illiterate here? Who is illiterate now? Listen, bro. What I'm trying to explain is that I do this for the sake of. You don't need to explain me anything. Where are you from? Huh? Bro, boroni bo, boroni bo, ha? Tawan. Bro, tawan, ha, bro, tawan, tawan kwbangma tongo, Delhi, Mumbai, Gujarat, Kolkata, kwbangma tongo, bro, tawan ba. Agartala. Bini chwrai de mana tawan jaga. Agartala simi tawan. Pale kri de. So guys, this bloody illiterate trying to quarrel us, trying to fight, you trying to have an argument with us. So guys, these people are really bloody illiterate people, as you can see. Hindi derak. Mondang lama korok kata sakar ni bini. Tam khai ba chwng ba or jago. Siring siring borok ba. Mang ba. Khai tongkho. Or tma kok kha ba. Kisa se chwng ba views nana hinwi vlog khaimani. So guys, sign hi bro. Ani bike oro jaga si. Apply bai rok khe ba. Ani kok samani. Kaya to sokau rok nai. Ani. Ta khai ba nung ha, apply tma khai. Buini abo sa na. Ha? Ai ha ko. ICFAI University pore. Wah. Mukhang nai le. Mukhang nai le. Tiprasa khe Tiprasa khe tong di oro kisa Agartala pore tei khe oro hai tei bu sok tei bu. English sa ya. Lai lama sa hai liya. Bu phale mai masa khe de ko aji de hoi tong tang rang bo si yang le tong thok lai te. Te waisa yang tilai ma nukjak na. O musa lai je. Chwng tam leng ma chwng ba montang lama. Oro oro khe ta sale kok so lai ko sa ni. Oro ba. O biyang aswk gwsta lo khe sate. Mwchang na si. Ba. Baby ni iPhone bai police no call khai di. Police phone number kwrwi. Norok sai khlai omo no case ri. Eh, jamai song ro sidi. O khala. Jamai. Aste lama karna sini. Sini sini thalai hin bai tong le. Lai lai le oro. Muk thengjar muk kha muk kha ke butang rodi. Wah, na ke bon kas le sini. Kok khulok le khulok ro le. Mo de. Trinamool Congress kiri bagjak ma sitai. Mamata Banerjee si. Kiri bagjak ma sitai. Sakar gajab de jati. Ati male. Kore kore kanti. Thang sidi. Hai kode. Si sari ya ble. Ini hai. Dewa itu nunggu yang sih. Thang sidi. Thang sidi, sidi, dewa lai. Lama jaga siang na. मजा आया। Hwnkhe video to paigra kha, norok kaham no wngkha na, ang to onek enjoy khaiya, norok le enjoy khaiya comment khai sidi, and ta kaisa kok, norok jodi chini dara song song video no naijak khonga khe, ang bongni video ni link ani description o ri rijak, norok thangwi bo nai mano, nai nai, kaham khe video no nai nai, nokni best part best scene share khai bidi, norok ani best part best scene to norok kaham sai mankha na, ang je jaga ang mwnwio, amo ani best part best scene wngkha, mane amo ang entertain wngjak kha ta, amo ani best part best scene, and ta kaisa kok, Insta o follow khaina ta pok di, video ni description o rijak link, aro thangwi norok follow khai mano. Hwnkhe tini bagwi aswkno do norok bobtwi video nang comment khai sidi. Hwnkhe tini bagwi aswkno kha khai norok video no chajak khananai, norok malainai next video o. Bye bye.